pemirsa, ya. Saksikan kami di Pura Anyar, ya, di Pura Anyar Sangeh, ya. Kalau Anda mau klip dan kalau mau bercerita, ini pasti di sini, ya, di bawah ini, ya. Ini Sangeh, song, apa, song, sarung desik, yang, ya, sedih, ada zong, saya, apa? Song, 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 ya. Dari Tribun dengan pemirsa di rumah, di mana-mana, saya telah menemukan mayat hidup. Yang telah lama memfosil, dan kini saatnya akan diambil. Lah, nomor HP mau, eh. Lah, nomor HP. Ija pos mau, eh. Mas tahu, nah, Haji. Engkén. Kamu enak. Tes, tes, halo. Tes, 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 tes. Hey. Thank you, thank you, thank you, thank you. Maksud lo apa? Gus Edi, Gus Ari, Gus Putra, Gus Mang, Gus Dek, Gus Tut, Gus Jan. Gus Tu. Aduh, jangan tahu aja deh. Onyang, saya punya keponakan ini macam-macam sih. Pasti. Gus Tu, bukan bongkar gug di Betang. Ah, ini cucun Kak Man Wandero. Ada itu wanci, oh. Ya, macam-macam, Ci. Ya, jalan ponakan ini. Ngenyin. Mang. Komang Agus Putra. Ibuné magaé di PLN, ba tawang. Siap, siap. Nah, cang sing tawang jadi gitu. Ah, né Komang. Mang Ade. Mang Ade. Mang Ade. Pedalem penak pertama nih. Ah, Mang. Oh, iya. Ijo to anak pertama, Komang ngaé kan Mang Ade ya anak ketiga. Three the people. Halo pemirsa, ya. Saksikan kami di Pura Anyar, ya, di Pura Anyar Sangeh, ya. Kalau Anda mau klip dan kalau mau lebih jelas, nih, dibaca di sini, ya, di bawah ini, ya. Klik today, www, ya, www, ya. Yes, and if you want to follow me, yes, and miang miang, and miang miang miang. Di kéto aliwa sarung desip. Hah? Ane, né kéné to, Jong. Mamunyi sing bisa sarung desip. Nek baci sing dan mabalih sih kamu. Eh, ci munyi kena ci dan blok dan goblok kéné, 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 kéné. Wih, ini mau kok sarung desip, Pak. Bukan sarung desip, namanya film kartun Sound Zip. Sound Zip. Oke, yang story, yang story the sangnya, Sound apa Zip. Sarung desip yang kayak dia. Yes, this is the Sound Zip. Sound Zip. Sound Zip. Masuk kamera apa? Umur cara laki-laki mau kedang. The Sound Zip. Sound Zip. Nah, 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 nah. Apa batis kuning nih? The Sound Zip. Anak terakhir, the Sound Zip. Sound Zip. Sound Zip. Bahasamu sudah bagus, tapi lebih bagus diam. You shut up. Apa artinya? Fuck you. Fuck. Shit. Misi basi pun udah. Entah malu nah. Nah, nah, nah. Boleh nyorin tinggal jangan. Teko, ning apa mobil to, eh? Nih, Bo. Iya, ajak dia, oh, iya, sing ngerti. Angkal paling ya lemo kengken, lemo kengken kan jelas lemo kengken, lemo sing ngengken-ngengken to. Ya sing den mau balik ya. Wah. Sing den mau balik kameng, Ji. Ini iya, iya lah, ilu ilu mah. Cakak pilihan lo boleh. Ah, ya boleh. Ya sing den mau balik. Ada yang bos nih, yang mau kacau tuh. Ada. Yo mau kacau, kalau saya mau mata tuh. Ane negak motor pickup, ane pelung tengal tuh. Tuh ya. Ada aja ane aja sih, di TV kan ada ane mau kacau, bosnya ane mau kacau, kalau saya mau mata ane pelung tengal tuh motornya. Ya aja ane. Hah? Nengah ada ane. Hah? Nengah ada. Nengah. Iya. Ada ane pan legi. Pan legi ada. Tuh dia di motornya, tuh di motornya. Oh, awan kan yo. Apa tuh? Ada misi. Ada misi mio. Banyak sing ngerti ya. Sing dia mau balik ya, iya mah. Ada udah kambing ini mukoh tuh. Nih, nih misi. Oh, kambing ane gede, ane di tengah, ane misi kulkas gitu dong. Tuh anak film kartun bobok tuh balik. Adi bobok tadi. Kulkas isi. Pasang itu ya dulu. Kembali lagi ke topik, napa utang di dani, napa utang di dani, nah, hilang ya. Nah, itu gimana? Ayo, ayo. Jangan sih ngerti. Ijo Cimaro, ayo, ayo. Ijo Cimaro, paling yang alih. Oh, saya sebut ikan. Iya, mana? Kamu aja yang ingat. Alih-alih, karena ci sing nepuk cang, makanya alih-alih. Ijo alih-alih cang. Kamu, ini. Oh, cang adi tu, adi, sing nepuk ci. Kamu yang ini. Oh, cang ngaba mai ci adi kamu. Gua makan yang lain-lain ini. Wah, makanya karena sing nepuk ci alih-alih cang, eh. Yan pun nepuk ci udah alih-alih. Untuk kan kecewa. Ready, ready. Let's get on. Dia mesti jadwal. Sing jak keto tinggal alih-alih naen. Nah. Pancing apa ini Gus Pro, Gus D, oh. Eh, ada Gék Ari ngajak Gék Dia, ya, ngajak Gék Cemplon. Siapa nih Gék Cemplon di sini? Kamu nanya, ya gue nanya. Nanya, nanya. Tidak cemplon orang anjing dong. Mana ya gending nganggo mana? Jahat loh. Ini orang ro. Ini orang. Jangan ketawa, Dik, ya. Jangan kali ini lagi main. Oh, anak kan ini mau agak sedikit gede. Ini nak ajak liu yang di samping ini kedék, anak kan ini. Ngidem baru kedap hilang di mana. Sing jak baru nak kedék hilang. Eh, dah bas keras kita keletau, belah latu-latunya. Latu-latu apa? Nah, latu-latu apa bedan rungong nawang bagus. Latu-latu nyanyi kan nak keren-keren. Apa? Mending kan latu-latu ini lo. Latu-latu kan? Ingat latu-latu nyanyi. Iya. Bimbang. Itu buah buluan ada anak rambutan tuh. Eh, latu-latu lo. Iya, ya dini mara ada buah buluan. Sing dadi dar. Oh, néné, ini misi bulu nih. Oke. Ini nih. Ini si anu nih. Tahu, tahu, tahu. Mik hopun. Buah. Awak tuh kayak buluan. Eh, kadungnya nepuk ya, yang makelo sing nepuk. Tinggal udah aja. Uli pidol, makan tolodon. Anu, umah sama apa? Balik. Bosot umah. Mau main rumah nih, ini buah. Tuh, mau nak bosot umah. Yang bosot kan bersih pada sih. Bosot umah. Bosot umah ya. Sing kain umah, ya. Oh, umah. Bosot umah, ya, kan ci sing ngerti munyi. Umah yo mi, umah cepok tuh. Oh, gitu. Lantas ini. Apa tepuk si warnanya? Apa kau, ah? Kau. Coklat warnanya. Coklat, Le. Jangan dia, Bong. Putih. Wah, putih. Namanya monyet, naki. Tuh, baru dia bawa ke sekokong dong, yang putih. Putih kacang beli pidan, nah, putih warnanya. Jadi kini warnanya, nyén, ada yang mana? Nyén, aku bawa biar ini. Nah, putih warna, hanya orang yang penuh suci melihat ini putih. Kalau orang penuh dosa, pasti coklat tepuk ci. Pasti daki tepuk ci. Masih mending daki daripada jeneng ci, Bu. Apa menyanyi-nyanyi anak, Bu? Beda, yang daki umah, tadi kedas, yang Bu, nu mitis, ci baru hilang dari Bu, ci. Yang Bu, ya Bu. Sorry. Enggak. Memangnya Ferdino kali ini. Paling keren. Adi. Panganggo wék-wék. Ongkos paling mahal. Oh, yén nyajian teken, dong bungkusnya. Pripit mangkok. Oh, pergi ke mall nih. Cemik. Udah pergi ke mall, pakaiannya betelak kok kene. Tuh, nah, ini yang mau nyok aja pipis. Terus orang itu. Tuh orang itu, iya. Lénan topi kan? Lénan topi ya? Wéh, sing dadi orang ngolah. Ternyata kagum dan heran titiang. Apa kagumnya ini? Pura sané ageng lan apik kadi puniki wantah kempon satu banjar luar biasa. Ini semangat, ini kekompakan dan penyatuan kita. Solidaritas. Ya, karena apa? Karena warga makasami berpikirkan prima, PRIMA. PRIMA. P. P. Peduli terhadap yang namanya parahyangan. Ah, kena Ida Betara Betari, melinggih. R. R, responsibel, bertanggung jawab terhadap keberadaan pura. Wénten potoyan setiap 6 bulan, setiap tahun, setiap 3 tahun, 2 tahun, niscaya akan diberikan limpahan oleh Tuhan Yang Maha Esa. I, ingat selalu ring Ida Sang Hyang Widhi karena berkat anugerah Ida memargi acara saban 6 bulan, 1 tahun, 2 tahun, dan seterusnya. M. M, memberi motivasi kepada adik-adik kita bahwa pura parahyangan sané sampun ajeg puniki ngiring lestariang sareng sami. A, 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 aware bersama kepedulian antara satu yang lainnya niscaya memargi antar sida-sidaning don. O. Oh. Ijo ada prima O. Oh, ini O nih. Prima ya prima. Oh, prima. O. O, orang-orang yang ramah dan senantiasa memberikan respon yang positif. Eh, itu O, nah, ulah. Oh, ulah-ulah aja ya. Nah, apa ya ulah-ulah? Iki apa? Apa sing betang iki? Cang gimana? Oh, iki apa? Ci mau nyanyi nyuang kan? Yuk, K, Bang. Apa? Kejengak, kejengik. Ini, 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 ini. Ing désa di Banyuwangi, Bang. Apa? Sumenep. Menek lagi ini. Terus begitu kan? Ini makanya ada raga calon lagi kuliahnya. Kuliahnya. Ini pakaiannya respon uling. Ini pakaiannya bagus alit. Ah, oh, sugihnya. Ah, oh, oh, nah, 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 nah. Gus Bosna, uratian. Oh, ané Bapak Gus Alit, ané berat, ané gondrong. Iya, menak gondrong. Pendekar. Nah, diiringi oleh gamelan gong kebar luar biasa gedé. Anggung dong. Oh, kadén gong kebiar si Mbak ada di angklu. Oh, angklung ampura niki kadén tiang gong kebiar si Mbak ada di angklu. Adi tumbén ampun nganggo gong kebiar sama si Mbak gitu. Angklung. Oh, angklung. Oh, béh, kerajaan ini orang gong kebiar sama si Mbak kalau jumahnya ada gong. Ah, banyak gong ci beli ya. Kaya nih. Nah kan, si Cina ada orang itu kan kemuarah gitu. Angkat gongnya gong demit. Adi gong demit ini. Sing dadi cincin. Adi bisa gitu. Cincenan ningking pelawah niki muni niki. Tuh, cincin bisa ningking lagi. Oh, ané ngorén si ninting nih. Ya, mak itu kan ini itu. Oh, iya, nih. Mak ada kayu juga. Itu cita nih yang sini. Ini, ini lagi sini kan. Jadi cincin lah. Ané main si nyilih nih. Sana ngejang gamel, ini udah ninting. Itu idap nih, kayaknya. Apa idap nih? Idap sih. Idap nih, lumayan jadi. Idap ibu sih. Ini aja. Kita misal. Apa misal? Misal, ya misal kan ané main sepak bola, ané cenik tuh. Aduh, futsal kan. Futsal kan yang mekecos tuh. Semai, Bang. Semal kan nih lo nih. Oh, biar semal. Wah, biar nih. Eh, nang jalan adeng-adeng tuh. Bekecot. Abu, abu. Oh, mau ngengok, semal mau ngengok. Kenapa nggak saut? Dia tadi jadi cuma saut. Ini ngancung, ini. Oke, youngster ya, balik youngster. Oke, inilah kita bertiga telah tampil di Jaba Pura Anyar ya. Bila Anda perlu kita bertiga, boleh Anda kontak di nomor call kami di bawah ini ya. Silakan dilihat ya. Ya, anggap aja ada, anggap aja ada ya, walaupun tidak ada. Namanya bohongan kan. Ini acara apa? Hah? Acara apa nih? Ini siapa? Pak Tito. Oh, Tito. Ada kan. Baiklah, dari Ibu dengan pemirsa di rumah di mana-mana, saya telah menemukan mayat hidup. Dan telah lama memfosil, dan kini saatnya akan diambil. Oh, mambil lagi, no. Apa? Mambil. Mambil, mambil. Mampir, makmir. Mampir, makmir. Oh, jangan mengucil cowok. Kok penyeru tengah sentro? Pampir gitu. Oh, ini mana dulu, mau? Nek. Tuh di Jepang tuh pampir. Eh, Gus Hari, Gus Eva, tapi ya. Gus Hari, Gus Eva, Gus Madia, Gus banyak sekali nih. Nah, ini Mang De adi di dia. Ini aja di bala Mang De. Tuh, Omang Beni sih Made. Ah, mau eh di jauh. Udah nomor HP mau eh. Lah, nomor HP. Mau dia kuliah. Nyén ketakon sih. Nah, iya ceritanya kan. Oh iya. Ah, iya kos mau eh. Mas Saud nah aja. Engkén. Kamu nanya. Nanya, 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 nanya. Misi magending. Engkén. Ini pakai apa? Cuma ada nak magending. Engkén. Oh, nggih, pasang nyeneng. Nggih, pas sepi aku ngomong. Ini nani lo, nani bang. Tuh. Apa orang kita sing ngerti ini? Dia ini ngomong mau, ini ngomong. Lu nggak yang mau main, maksud dia engkén. Oh, bapak aja nih, aneh, aneh, aneh. Backsound, backsound, ini, ini, ini. Ada backsound itu, itu. Beda sing ada nak melancaran. Gendingnya ada. Ayo teko. Ané makaco sing mamaco tuh. Mobil. Kalau begitu aduk kucitnya aja lu, jeneng kucitnya. Pokoknya sebang yang ketat tuh bahasanya, kén ané konyol aduk. Nengok di kanannya. Yo bango banyu komplain yo. Ya, ya. Padahal mama nih yo, dia komplain. Tuh film kartun membalikkan fakta tuh dulu. Oh, ini nyanyi balik. Ento nyanang balik. Udah ada film kartun. Tunggu dulu. Kuliah sing ada kembali. Ya, apa kadén ora? Dulu cang demen. Ngerti, cang? Dulu cang sing nawang. Cang ngerti ke dalam kartun itu, dulu cang sing nawang. Dulu ngerti sing nawang. Kéné manyi imulih kang melali, dok itu nah. Buka gerbang kan gitu. Gedap anaknya bisa semprot di selang. Udah enak ngawang-ngawang ke sana. Saut kan betis. Miau. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Wah, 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 itu miau. Itu meng ada itu. Oh, buat sama meng ya, tuh. Wah, meng. Kan ada cara di gendingnya. Nah. Guak putih jambul makober kajo kanginan. Jangan guak putih. Guak saya mangan ini. Pada ci sing nawang nak guak berdua, guak uban. Kadang guak uban. Nah, ya ci, pekak ci pidan buahnya gak setruno apa? Selem. Buah yang dua. Udah. Eh kan? Buah anak. Truno ya tepuk ci, beda dia buat dua uban. Ulun gua eh. Wéh, biar dua tilas kok itu seneng kengken. Ah, ci sing nawang, ci. Ci kemampuan sastra ci kenono rendah. Ini, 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 ayo. Sing ayo ini kuat, kuat putih. Kokohan putih ya, kuat. Ci patuh ya, ci. Salah, bébék. Iya, no. Bébék putih ya, kuku orang. Lah kuku mau tegak, ben bisa jambul, to sing pelampung né, Pok. Iya, nak kokoné selingkuh ajak bébék lah. Kan anak haram. Koko selingkuh ajak bébék. Apa ya panakné? Meri tidong dolong. Mana nyawa? Nampleng, mama anu panak nampleng. Kata amah limpi. Coba ci ningalin dicari-cari, salpo ci nyulung, ngabot-ngabot damar. Kudu nyanang, lain boy. Apa tuh? Kata amah ke limpi, ya. Nyanang, leh, ya, ada lindung dan limpi, kan, baik, ya. Kek. Kek. Ih, ngawang. Oh, sebenarnya kata amah limpi. Apa? Kata kelekuhan. Ijo kelekut, ijo kelekut, ijo kelekut. Oh. Ijo ada. Mek. Kelekut apa? Nah, kongnya nyaman aja limpiné. Nak malu sesep begini limpiné. Sing ada limpi nyesep. Limpi seksi nyesep. Emangnya limpi nyesep? Nah, nyomak amahnya nyomak tolih, nanti anu nih. Coba tolih nyomak. Nyomak, anu ini ya, anu anak. Kan siapa ya? Jepit ke bawah kacang mana? Kok tak sing amah, no? Maro ya mau tahu limpi ya. Ini. Oh. Wah, ini. Dia tahu limpi itu, jangan limpi sama aku. Bang Cinoman, adané dini di Karang Kepatihan. Raga jak telu adané di Karang Kepatihan, jani tangkil ring Ida Rakrian Patih Bani Suarya. Bani Suarya. Bani Suarya. Kedil, balak séngér, kedil balak séngér yang jénjéng, parekné sing inget kapus kewajiban. Aduh, ini yang Sampai jumpa di next video Bali Terkini.